Kuya Bob! Ay, daw ang lalaking ini, oh. Yes, sir, boy. Oy, Kuya Bob! Oh, piyesta baga! Happy piyesta! Iyo. Iyong ako ngani, makikipangudto ngani ako ta piyesta. Luto, yun. Ay mo nahiling ano, lupuson ang tula ko. Tanay pa nga namahaw lamang. O na, ano ka? Deto, kao. Di ka pa nagkaon? Pista ngani, parutoy ka. Ano na may kaonon pa dyan? Makaon ako, oh. Una-una ako. Linig. Mapaubat ako. Ano, mano? Tubig. Nahiling mo, ako pang papag-initon. Bisita, painiton ki tubig. Ako ngani makikipangudto. Dai mo pagpainiton ki tubig. Nata, mano ka kang tubig? Nata, sige mo, brr, brr. Ano ka? Jesus. Gari na dalinga nga. Oo. Mano ako? Init mo ito, mapaubat ako. Mainit na tubig? Iya. Nahiling mo, dai pa ngani kita nangungudto. Bata, umaala-una na pati. Dai pa nangungudto, mainit ki tubig. Kuhan, sa takuri mo digdi yung saday. Ta itimpla ta kape. Ay, niya, digdi? Say, digdi? May takuri ka digdi? Dai man digdi saday na takuri, niya, digdi, kula. Iyo, digdi? Ini, tabo ki tubig. Ini ang tasa ko. What? Ini ang kakapihan mo? Ini ang pangkape mo? Sarong panudid an initon ko? Duwang semana na dai pa nganin makalakaga. Hari yung mga Isus, kapangyari kang buhay mo. Papaginiton mo ako kan mapunan na kita kaini kinit, dai pa kita kaini mapakalakaga kan ni saluyon. Saan ka nagkakape? Sarong panudid ang pigkape mo? Ay, pangkarigos ko na an, duwa ng karigos an. Ini ang pambukag. Isus, pirang kape ang kaipuhan mo kayo. Napangyari sa imo, oh. Dai pa naglaad sa kalayo, oh. Duwang semana. Dai na ako na, no? Paduman ako. Tuwangin ako. Tuwangan na ka. Mainom. Mainom. Ano na? Woo! May naog pala daan. Na may naog bagay na eh. Oh. Nahiling mo nga. Nabuhay mo nga. Papaginiton mo ako, oh.